Adama Barrow doroŋ, because UDP nkoolu ye ate le tomboŋ, i maŋ jee noo, i maŋ moyi noo, ko Adama Barrow doroŋ. Bari kendiŋo wo ye Adama Barrow je Farafeñe le. Ko ɲiŋ yamira te muru la le, taa moo doo ɲini naŋ baŋ, ɲiŋ wonte ɲiŋ be bankoo diŋolu jamfaa la le. Anduŋ bii m be wo jamfaa le kono bii. Bii m be wo jamfaa le kono. So, tooɲaa le te ali bulu NPP nkoolu. Ali la ɲaatonkoo mu jamfantuŋo le ti, haasidoo le mu a ti, naafikoo le mu a ti, wo le ye a tinna bankoo be halakiriŋ a buloo kono, a maŋ bankoo samba noo. UDP nkoolu maŋ tara ali intimidate kaŋ de. UDP nkoolu be bamburiŋ tooɲaa le kooma. Hadamadiŋo i si bambu, hadamadiŋo tooɲaa niŋ i bambuta a kooma, you know, billahi wallahi i buka sila. Aniŋ i be jata koloo le kono, i te sila la. Because i be a loŋ na ko, you know, nte be tooɲaa le kooma, aniŋ n faata bii, Ala be a loŋ na ko nte be tooɲaa le kooma. Bari atolu be jaahiliyaa le faasaa kaŋ, ali be baataroo le faasaa kaŋ, wo le ye a tinna ali ka tara bitiriŋ. Aniŋ oppositionolu meŋ fo mu oppositionolu ti, i haaɲita atolu ti wo bankoo kaŋ. Daliilu jumaa le ye a saabu, atolu melu ye a loŋ ko ali ka ruling so-called government ne faasaa, atolu be baataroo le faasaa kaŋ, oppositionolu le be tooɲaa faasaa kaŋ wo bankoo kaŋ. Aniŋ Gambia diŋolu bee ɲaa ye tooɲaa je le, meŋ mu tooɲaa ti wo bankoo kaŋ. So, UDP nkoolu maŋ tara atolu intimidate kaŋ de. Ali faŋolu le be ali faŋ intimidate kaŋ. Ali faŋolu le be ali faŋ toora kaŋ. Ali faŋolu le be ali faŋ mantoora kaŋ wo bankoo kaŋ. Ali faŋolu le ali faŋ ke mondiŋolu ti wo bankoo kaŋ. I maŋ a moyi ko NPP faŋo, niŋ i be NPP faasaa kaŋ, i ka maabo le. I buka lafi moo faŋo ye a loŋ ko i be NPP le faasaa kaŋ. Ali ka muŋ ne maabo? Niŋ i be tooɲaa kooma, i ka muŋ ne maabo? Niŋ i maŋ tara baataroo faasaa kaŋ, i ko i be tooɲaa le kooma, ali ka muŋ ne maabo? Ŋa a miira Adama Barrow ko NIA be a bulu le. Soojaroolu be a bulu le. ECOMIG be a bulu le. Paaraalu be a bulu le. A ko soojaroolu be a bulu. So, Adama Barrow ye ɲiŋ security meŋ bee fo, wolu bee be Adama Barrow bulu, atolu ka muŋ ne sila? Ntolu, security te ntolu bulu. UDP nkoolu, ntolu faŋolu le ka n faŋ secure. Aniŋ n na party leader, security meŋ be a bulu, government na security le, kabiriŋ a bota vice president yaa la. Ŋa a miira Adama Barrow ye a loko a buloo kono la ko, security te Ba Ousainou Kanta la. Bari Ala le ntolu la security ti, aniŋ UDP diŋolu, melu ye a loŋ ko i ye i la life landi taabuloo kaŋ, wolu le ka n na moolu secure, wolu le ka n na moolu protect. Bari atolu soojaroolu be ali bulu, paaraalu be ali bulu, NIA le be ali bulu. I si a fo Adama Barrow faŋo, a la ɲiŋ paramilitary, wolu le a la jongulaalu ti saayiŋ. Wolu bee be atolu bulu. Atolu be sila kaŋ wo bankoo kaŋ, oppositionolu buka sila. Woto ali si a loŋ ko ali be baataroo le faasaa kaŋ. Tooɲaa te ali bulu. Tooɲaa te ali buloo kono. So, ite kendiŋo meŋ ka diyaamu, fo i ko i ka diyaamu m ma kaŋ Komma Forum le baŋ. Ntolu si a fo i ye ko, i ko kunoo meŋ kiloo laa marisee kono, fo a ye kiloo tee jee. Muna wo kunundiŋolu melu be tee la wo ɲaŋo ɲiŋ kono, muna maakaŋo be wolu borondi la le baŋ? Maakaŋ te wolu borondi la. Ntolu niŋ Yaya Jammeh ye a bira sanji 22. Yaya Jammeh le labanta bori la, ntolu bula Gambia, ntolu be Gambia la hani saayiŋ. Bari ate borita le. Sako ɲiŋ saabutu kesoo yooli bonna, ntolu le be sila la Adama Barrow la. Adama Barrow, ntolu le be sila la Adama Barrow la. Adama Barrow be baataroo faasaa kaŋ, ntolu be tooɲaa faasaa kaŋ, ntolu le be sila la Adama Barrow la. Ite faasikiŋ, niŋ a maŋ i daa biti wo dulaa to. Adama Barrow niŋ a lafita faŋ a ye taa Russia niŋ Putin ye diyaamu. I la wo mercenary soojasolu, militaireolu, i ka melu luwaasi be yaa i la duniyaa tonkoŋ naanoo bee to. Wagner sooja fo Wagner lem baŋ, fo ɲaadii lem baŋ. I ye taa wolu nooma, i ye i samba naŋ Gambia, i ye a jiibee fo Gambia diŋolu be sila la, walla fo UDP nkoolu be sila la a la. Because ntolu be tooɲaa le faasaa kaŋ. Niŋ ali ye n faa faŋ, ntolu niŋ n faata n na kaburoo faŋ kono, m be n siŋo tiliŋ na jee le. Gambia bii n tambita wo la le, wo siloo la le, because bankoo be a kuŋo tiliŋ kaŋ daameŋ. Ɲiŋ Gambia diŋolu ko i be jooteyaa le ke la jee, billahi wallahi, siniŋ saama niŋ mamariŋolu niŋ diŋolu se kiitii. Because bankoo be baataroo le buloo kono, a be baatara mansakundaa le buloo kono, Gambia diŋolu le be wuli la ye niyolu landi taabuloo kaŋ, naa make sure ko Adama Barrow la ɲiŋ dinkuru mansakundaa ye daŋ wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Ala baraka baake no. Adama Barrow ye moolu la karte fayoolu suuɲaa, a be siiriŋ wo suuɲaaroo le kono, wo le ye a tinna jilitiriŋo le be wo bankoo kaŋ. A taata daa wo daa, a niŋ saŋa keroo le to. A si politikoo ke jee, niŋ a maŋ UDP too fo wo saŋa keroo to. Because a ye wolu le la karteo suuɲaa, a be jabururiŋ ne. A ye wolu le la karte kesoo suuɲaa, a be jabururiŋ ne. Wo le ye a tinna a taata daa wo daa, jilitiriŋo le ka tara siiriŋ moolu teema jee. Niŋ a maŋ UDP too fo doroŋ, moolu ka a miira ko ɲiŋ kay a be daama, a be jilitiriŋ ne. Wo le ye a tinna a ka finti UDP aniŋ political rally melu ye a loŋ ko, you know, a maŋ jara walla, you know, Meet the People to, kaatu m be wo le fo la. Wo maŋ ke political bent. Bankoo diŋolu le la kodoo sika ka a dii ɲiŋ baatara mansakundaa la puru ka finti, i ko itolu ka taa meet the people toolu la. Wo maŋ ke political bent ti. Taa i ye a fo bankoo diŋolu ye, ite be muŋ dookuu siifaa le ke la bankoo diŋolu ye. Ite be muŋ job creation o le ke noo la bankoo diŋolu ye. Adama Barrow be campaign o la 2021, a ko 150,000 jobs, a be wo le create la bankoo fondinkeelu ye. Bari wo bankoo fondinkeelu, ali i ɲininkaa fo Adama Barrow ye 10,000 jobs faŋo create noo wo bankoo diŋolu ye ne. Adama Barrow ɲanta ka concentrate wo le to, a ye dookuwo ke bankoo diŋolu ye, a ye opposition olu bula fo janniŋ karte fayi waatoo. Bari niŋ i ye a je moolu be a fo la Adama Barrow, Adama Barrow, ate le moolu la karte kesoo ɲapiŋ kaŋ, a ye suuɲaa, a siita jee, a ko ate le gaɲeeta. A be siiriŋ moolu la rankesoo be karafariŋ ate le ma. Wo le ye a tinna luŋ wo luŋ moolu be a fo la Adama Barrow. Muŋ na time o meŋ a be a la wo Majum Estate halakiriŋ funkulariŋo ɲiŋ kono, muŋ na moo le ye Adama Barrow loŋ? Moo maŋ Adama Barrow loŋ. Moo maŋ a loŋ, moo maŋ a loŋ fo a bota daameŋ. Luŋo meŋ faŋ moolu ye a tomboŋ, doolu ka a fo musoo le mu, doolu ka a fo kee le mu. A fintita, moolu ye a korosi, doolu ko janfaalaa le ɲiŋ ti, doolu ko janfaalaa nte. Because n ka a remember ko Farafeɲe mitiŋo, kendiŋo nana taata jee, a niŋ a kafuɲoomaalu mitiŋ dulaa to. I ye kendiŋo ɲiŋ jiibee, wo le mu Adama Barrow ti, kendiŋo meŋ ye a loŋ ko i niŋ a be siloo kaŋ, i ko wo mu daliili tiyoo le ti. A ye korosiroo ke, a ko i ye ko, ali ko jumaa le siyata Ousainou nooto? I ko a ye ko wo kendiŋo le ɲiŋ meŋ be siiriŋ jana, musu fuloolu teema teŋ. A ko wo le mu Aji Yam Seka niŋ Aji Yam Yabo ti. Aji Yam Seka ti ɲiŋ aniŋ Madam Yabo ɲiŋ ti. Kendiŋo ko i ye ko ɲiŋ meŋ be siiriŋ ɲiŋ musu fuloolu teema, i ko a ye ko haa. Siiɲaa saba a be wolu moolu ɲininkaa la, taaɲoolu ɲininkaa la, i ko a ye haa. Ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ ne mu. I ko kendiŋo ko i ye ko, i ye a miira ali te muru la ali ye taa moo doo ɲini naŋ baŋ, meŋ be Ousainou la palaasoo taa la? A ko i ye ko nte ye ɲiŋ je ɲaameŋ, ɲiŋ wo nte de. Aniŋ kendiŋo niŋ mennu ye siloo bula, fo wolu faŋo lafita kamfaa la kendiŋo buloo kono. Because wo tumoo UDP nkoolu, ntolu be korontoriŋ ne, karte fayoo ye sii, ntolu maŋ lafi diyaamu meseŋo la n na patii kono. N be korontoriŋ ne karte fayoo ye sii, Yaya Jammeh ye bo wo palaasoo to, ntolu la alifaalu ye i fintindi wo prisinoo kono. Kendiŋo ɲiŋ faŋ dama niŋ a kafuɲoomaalu, a taaɲoolu be kamfaa la i buloo kono. Bari i ko wo kendiŋo ɲiŋ, i ye a loŋ ne ko ate sometimes a la miiraroo, niŋ a ye kuu jamaa fo, you know, a si mee ɲaa ɲaa moolu ka a je le. Bari wo wuloo dulaa, moolu fanaŋ hakkiloo maŋ wo je noo ko ɲiŋ Ala ye a fanaŋ so kuu doo la le. Bari wolu bee UDP i ɲinata wo la. Itolu ko Adama Barrow doroŋ, because UDP nkoolu ye wo le tomboŋ, itolu be bula la Adama Barrow le nooma. N na bankoo kaŋ, because n be tooɲaa le kooma. Hadamadiŋo, niŋ i be tooɲaa kooma, aniŋ i be faa la le, i buka sila. N baadiŋ, a maŋ ke ko UDP nkoolu le be ali intimidate kaŋ de. Faniyaa niŋ tooɲaa le be keloo la. So faniyaa duŋ niŋ a niŋ tooɲaa benta daa wo daa, faniyaa niŋ tooɲaa benta daa wo daa, faniyaa ate ka ke buwo le ti, a ka sunkaŋ ne, moo bee ka bori a la le. So ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, n baadiŋ. Wo le ye a tinna NPP nkoolu, you know, ali be wo bankoo kaŋ, ali be sontoriŋ. Ali be sontoriŋ. Mansakundaa faŋo, you know, ali be mansakundaa samba kaŋ, mansakundaa feeliŋo le mu a ti. Adama Barrow, feŋ te wo bankoo kaŋ i si a fo ko bii wo kay, haa, kuu kendoo le ɲiŋ ti, a ye wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow, you know, a te concentrate la a la dookuwo la de. Bari ka naa ka moolu la ɲaatonkoolu muta ka i kajafi ka i neŋ, ka moolu la furewolu kajafi ka i neŋ, ka i dooyaa. Adama Barrow, wo le ate la dookuwo ti. A baatara ma, a te finti la a ye taa a ye dookuwo ke Gambia diŋolu la. Gambia diŋolu be suulariŋ meŋ na. Niŋ i taata ɲiŋ Banjul lopitaanoolu to, booroolu te jee. Gambia diŋolu la karaŋo is very poor as we speak. Aniŋ Yaya Jammeh la time o, karaŋo ye sembentuyaata ɲaameŋ, wo maŋ sembentuyaa saayiŋ. Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa, kabiriŋ a siita, you know, i ka a moyi le teachersolu ko i be grève la, i maŋ joolu le soto. Teachersolu ko kodoo meŋ jee ɲanta taa la Ministry of Education, a maŋ taa jee, i baatara maalu ye wo kodoo bee bula i kosoolu kono. Yaya Jammeh faŋo ye education faŋo sembentuyaa noo domandiŋ ɲaameŋ, Adama Barrow maŋ wo ke. Gambia insecurity be jee, security i be i faa la jee ko bisoo, i be i taki la motoolu le, i be i siŋolu kati la, i be i faa la. Adama Barrow te concentrate la wo to, a ka muŋ ne concentration o ke opposition o la karoo la? Bari naata ko banku diŋolu le ye karte fayi i ye a dii ate la 400,000. 400,000 plus i ye karte fayi i ye a dii ite la. Ite ye still bankoo be ite buloo kono, you know, i maŋ bankoo manankuŋ noo. Wo nteŋ tooɲaa ti wayi? Adama Barrow, Gambia diŋolu maŋ Adama Barrow sindi. Wo le ye a tinna n ka ali ko konnanteyaa niŋ haasidiyaa aniŋ tribalism, wo le ye Adama Barrow sindi. Bari Adama Barrow, Gambia diŋolu maŋ i la karte sika ka a dii Adama Barrow la. Yaya Jammeh ka win ne niŋ a siyaata, you know, 300,000 vote, 250,000 votes. A ka wo soto Gambia diŋolu buloo kono le. Bari at least Yaya Jammeh la dookuwo, moo maŋ a distract noo, a be dookuwo la. Bari n ko n ka ɲiŋ meŋ fo ali ye ko minority buka majority mara noo. Minority, a buka majority mara noo, wo le ye a tinna n ko ali ye ko in any civilized democratical nation, majority le ka minority mara, bankoo ye taa noo ɲaato. Adama Barrow ye moolu la karte fayoo le suuɲaa. Meŋ ye atolu bambu, wo maŋ ke saboo ti, ɲankumoo. A la ɲankumoo jamfaa. I se wuloo le je, wuloo niŋ a la wuluyaa. A se duu ɲaa wo ɲaa, a te a maarii jamfaa la. Wuloo, a se duu ɲaa wo ɲaa, kafoo kono moo se siyaa ɲaa wo ɲaa, wuloo kana ke a maarii la bala. Haa, ɲiŋ ka a maarii meŋ ye a bula. Wuloo kana ke wo la bala. Bari ɲankumoo, ɲankumoo taamanseeroo maŋ ɲiiɲaa, i saasaata. I kuuranta i la buŋ kono. I la ɲankumoo be i bala waati wo waati, bari i kuuranta i la buŋ kono lookuŋ, wo ɲankumoo i maŋ a je i bala. A maŋ ke maana ɲimmaa ti, niŋ i maŋ i keekuu i te ka taa wo le ɲaama puku. Ɲankumoo niŋ a duuta a ka bori le. Bari wuloo, wuloo niŋ a duuta, a se duu ɲaa wo ɲaa a maarii, a buka wo tu kooma. Haa. So, Adama Barrow mu ɲankumoo le ti, wo mu jamfaalaa le ti. Adama Barrow mu ɲankumoo le ti, jamfaalaa le mu a ti. Because i ka ɲankumoo le faŋo je, a ye taa saa furewo sika naŋ ɲaamoo kono, a ye naa a landi a maarii la buŋ kono, walla a la laaraŋ kaŋ. A ka wo kijoo farandi. I ye a loŋ wo mu jamfaa le ti, jamfaa wanoo waŋ naŋ wo ti. Bari wuloo ka taa deemoo le la, a ye suboo faa, a ye a dii a maarii la, a ye baluu. Ɲankumoo, i ka wo balundi le doroŋ, bari ɲankumoo buka feŋ sii moo ma. Fo i la buŋ kono de, ɲina mutoo de, a se wo ke noo. Bari wo faŋo, ate faŋo la interest. So, Adama Barrow mu ɲankumoo le ti. Ali ko samoo lem, Adama Barrow maŋ ke samoo ti de, ɲankumoo lem. Adama Barrow mu ɲankumoo le ti. Samoo buka moo bambu, komboo ye i siŋo maa. Wo to atolu ye muŋ sama siifaa le soto? Muŋ sama siifaa le be atolu buloo kono? Bari muŋ ne ye a tinna komboo be ali siŋolu maa la, ali maŋ tara tooɲaa le faasaa kaŋ, ali maŋ tara tooɲaa le kooma, NPP nkoolu? Ali maŋ tara tooɲaa le kooma. I maŋ a je ite be baataroo meŋ faasaa kaŋ, i ko Adama Barrow ɲanta ɲapi la, because wo le ŋo ti, a ɲanta ɲapi la oppositionolu kaŋ a ye i soroŋ. Yaya Jammeh wo le a la mansakundaa la kati ko. Yaya Jammeh kabiriŋ a ɲapita oppositionolu kaŋ ka i soroŋ, ka oppositionolu tilimbaliyaa, a maŋ wati de. Adama Barrow fanaŋ ye continue a la, ntolu te sila la Adama Barrow la. Moo se fatiyaa ɲaa wo ɲaa dictatorolu kono Africa, i be continue ke la Yaya Jammeh niŋ i maŋ beŋ a fee force, wo to ate le be ke la fulanjaŋo ti. Ntolu maŋ sila Yaya Jammeh la. Adama Barrow ɲiŋ saabutoo, ɲiŋ haasidoo, ɲiŋ konnantewo, ɲiŋ jondiŋo, ntolu be sila la Adama Barrow la muŋ ne la? Ali a fo Adama Barrow ye ko a pareeta kombaa wo kombaa la, ntolu UDP nkoolu, ntolu pareeta a kamma le. Haa, niŋ a lafita noo, a ye taa noo mintoo lem, a ye wolu la soojaroolu faŋo luwaasi naŋ, fo Wagner lem baŋ, fo Wagner lem baŋ, m maŋ a loŋ. A ye i sama naŋ Gambia, wo te a tinna Gambia diŋolu maŋ diyaamu. Because they are the most dangerous, you know, hired, you know, mercenary soldiers olu ti saayiŋ, as we speak. Because i be Niger le faŋ. A ye taa Niger, a niŋ Wagner soojaroolu ye kacaa, fo Wagner lem, fo Wagner lem baŋ. A niŋ i ye kacaa, i ye naa Gambia, i ye a jiibee fo Gambia diŋolu be sila la. Ntolu te sila la, because ntolu be tooɲaa le faasaa kaŋ. Yoo, ali niŋ baara baake, tooɲaa kesoo banta baa furumaa moolu, m be ali bee kontoŋ na. Yoo, ɲiŋ meŋ ka diyaamu teŋ, i ko fo a ka diyaamu Makanko maa furumoolu kono baŋ. Tooɲaa le te i buloo kono, na ɲiŋ tooɲaa be i buloo kono. I te tara bulariŋ peresidaŋo nooma, i ka sila wo bankoo kaŋ. Bari i ye a loŋ tooɲaa niŋ baataroo le buka kele noo. Atolu be baataroo le fee, banku diŋ kendoolu, mennu be opposition, wolu be tooɲaa le fee. Because ɲiŋ mansakundaa faŋo baataroo le ye a sindi. Ɲiŋ mansakundaa, jaahiliyaa le ye a sindi. Ɲiŋ mansakundaa haasidiyaa le ye a sindi. Ɲiŋ mansakundaa konnanteyaa le ye a sindi. So, ɲiŋ kumoolu meŋ bee ne fo, you know, ɲiŋ haasidiyaa, baataroo, konnanteyaa, wolu le ɲiŋ mansakundaa sindi. So, konnanteyaa niŋ haasidiyaa niŋ baataroo niŋ kendeyaa te kele noo la. Wo le ye a tinna wo bankoo kaŋ, i maŋ a je, ntolu buka ali silandi. A ka bo ko tooɲaa niŋ faniyaa le be keloo kaŋ. So faniyaa, a buka haaɲi ka loo a moo fula siŋo la. Because niŋ a wulita doroŋ moolu be a je la le noo, a muna ɲiŋ ne be keeriŋ. So wo le ye a tinna ali ka tu bitiriŋ. Bari tooɲaa, wolu be looriŋ siŋo le kaŋ. I be tooɲaa faasaa kaŋ, i be podiŋ podiŋ kaŋ bankoo tonkoŋ naanoolu to. I bi taa mina, i te malu la ka a fo ko i be kafoo meŋ to. Bari niŋ i ye a je atolu ka ali la identity faŋo maabo NPP, ali ka ali be ɲiŋ clueless so-called president le nooma. Ali ka ali la identity maabo. Ali be baataroo le faasaa kaŋ, ɲiŋ ne tooɲaa ti. Baataroo le be faasaa kaŋ. Niŋ a ye a tara ali maŋ tara baataroo faasaa kaŋ, Ali maŋ tara baasaroo faasaa kaŋ, ali ka muŋ ne sila? Banda ali ko ɲiŋ komboo ye bambu, ɲiŋ samoo ye bambu, komboo buka i siŋo maa. Bari saayiŋ muŋ ne ye a tinna samoo ye ite bambu, komboo be i siŋo maa kaŋ? Wo to ali si a loŋ samoo meŋ ye ali bambu, wo nteŋ samoo ti, wo mu ɲankumoo le ti. I ye a loŋ ɲankumoo janfaa.